Everywhere in the world, to say Happy New Year or Merry Christmas is super simple. Like you just say Bon Année or Feliz Navidad or whatever. But in the Balkans, it goes a little bit like this. Merhaba canım. Mutlu yıllar. Enişte yok mu? Yok. Tamam. Που τα evde kaldı. Κουκλίτσα μου, καλή χρονιά! Ευτυχισμένο το 2026. Με υγεία πάνω απ' όλα, χαρά, αγάπη, πάρα πολλές επιτυχίες. Να βρεις ένα ωραίο γκομενάκι και να κάνεις παιδιά μαζί του. Ало! Здрасти, Деси! Как си? За много години? Да, аз ти изпратих една снимка на Viber. Видя, нали? Фала, лиле. Да, тук е. Тук е, всяки те честита. Всяки, да. Айде, будем да слушаш тетка Лиля да й честиташ нова година. Чао, тетка! Христос воскресе! Родио се, да. Христос се роди, да. So yeah, do you have anything similar in your country? Tell me about it in the comments. And I hope you enjoyed your holidays. Bye!